Pakai Pathen ka Lalnun e, masanga pat eipui. Ima hilou nei domsang in, hichan chan a neipui. Khatvei kong le neipui hui dan, hethem lou hijong leng. Na phatna ho kei a dingin, pon bangin neisilpi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suboi jin. Khatvei vei le lam hahsa a lhahsamna neibol jin. Na khut hat in eipui jingin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya neipui hui hi, na phatna jal ahi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Hall sunga hung lut tiap ta dingin vak kihesa kile pha na. Ole, tuni huna, zia pen hi atiam matna hung nei katin, ajole program a lut din kisingsai tin. Tribal Got Talent, winner Sonia Lamngaiching, awarded at the event Zofida Film Festival cum Tribal Got Talent 2021 on the 28th December 2021 at VCC Hall, Bethel Veng, Churachandpur, Manipur. James Sangloi, Chairman, Zofida. C. Lian Langel, Convener, Zofida. Chule Lalpuite, Secretary, Zofida. Zia hai chu winner a dinga aman mi mon ton sang pen chu mo. Zia pen hi tunia hi athuai vak tiam la toya atak taka lom di ta mo. Zia zia ka chun zia hung tung katin. Mipi ten iet nop le dan le iet thei oi. Tu hin amasapen in hun honna pauchamna i neisak ding Upa D.P. Suma i vak ko ngal ta vai. Lalpa, tuni hun man tam tak mai nei musak a. Tunia kimkhat a dinga ka chanu nu, kimkhat a dinga ka tunu nu, kimkhat a dinga ka loi ka pai nu, nungak Lamngaiching in taksa lam kitaisihna lawmman tak mai le moi tak mai hung lakna chunga hin, zia taka pute hen Lalpa kipa kisakna in maicham semsak ding tin program neocha na mina hung kipolkhomna ding ka vak sem uva. Zia ka hun sem nau hin thugen ding tu ahi a vang kima zia program a tel cheng cheng te ahi. Agentu asatun na min loupina ka mat thei chihna ding uva. Ka lah uva hin na Lhagao Thiangtho in ei umpi a, ei panpi din na panpina ka Lalpa Jesu min in kahin ngen e. Amen. Vaidonna thuchah ei gensak ding Pu Pauneisim, ama i vak ko ngal ta vai. Amasa takin, hun pha eipia, mihing guanggalna eisukpi ditsaktu, Chung Pathen, tia kipa thu i vak gen masapen ahi. Felicitation program of Miss Sonia Lamngaichin, Tribal God's Talent 2021 a ahung lolhinna kipahpi a, tuni hun kipahna program mang dinga hung jouse, je program organizer te thasangin kahung vaidon lut chet e tin kahung salam ve kahi. Je program hi mangtum chet dingin, tuni hun program a hung te ho jouse la bonchauvin kangaina nan kahung chil chet ahi. Kakipah e. Special number a lut hitin, special number a i vak kou ding chu ahile Miss Nemneihoi in aphat hung la dingin ama i vak kou ngal tauve. I khut u vak beng tiu e, mipi ten kipah tasan nai. Lianggen apu, ama thugenna nei dingin i vak kou ngal tauve. Tuni hun pha le phat pha, i program te ei chopboi le ei suboi tu um lou e la, i lungthim tah uva, program making committee, Lunglei committee ten ahung semna chunga mi jat hi khotol a nung thei a, kichibai to thei che chun Lalpa kima sona um ta la. I toina, i bangna jouse te ho hi, i va kitai le, i fel thei uva. Tuni hun a hin felicitation program on Miss Sonia Lamngaichin, detail program ka kiti a. Jeh hi kei thinlung le kei lunggel chauh hi pua. Khosung mi jouse hung kigom a, ahilou le thu le la, network a, internet a ka hi thu hung kigendoh ti chu thang ni masa vel a prize hung san na chungchang a hin apu kei ka it thei. Jeh hin, Zofeda kiti. Jeh hi a ko tobang a helou le um hitin, he le um hitin. A short form a hin Zo Film Development Association kiti a. Zo kiti phat phat le Mizo, Chin, Kuki, Mizo te competition ahi a. Ti film a dinga kila, ahilou le toidan, ahilou le movement of manner, attitude, honesty, cleanliness. Ti ho jouse, themna bana talent kiti tin. Ti ho jouse a chun, bang kiti ti kem tribal god is talent kiti. Invitation, kiti hoi le ngan, vak kisu bek bek le, i kho hin, mo i kho jou lou kha ti ho, ahilou le, broadcast hi len takin kibol le. Ahung le le i khosung hin capacity nei lou na dem ti bang hile hung kigen nom hile, ahile. Amasapen chun Pathen in ei malsomna i kho vang kho tum lin sunga hi. Hepi le, chamna le, lungmonna le, thamonna 2022 te vak thila, tukum prize te hoi. Vak lang ka hi ka vak jih khan, ka lung ahung phun ti chun, pahchoina te, ahilou le lasa khomna te, ahilou kipana te, hun pha phat pha, jeh tak ti kal, 25 December pat 1st January kal cha hi, jeh program te emergency ti vang, ka hung kona, kei le ngan, dik tak a chu, jeh tak a hi present thei ding kha ki, i office thu le, insung boina ni ne, tham jeh khan, phone ngen in kan disturb a, ka nao la lai a, covid na hi a. Hi, kei chauh a hat nai pua, apu te, ka hi uva, apu nge nge te, kho khat a ding khat hi a le, neocha khat, namtui khat a, nek khom khat kha, nek kha i nop jeh khan. Loi le pai tampi chu ki invite tho, Nazareth Veng te le, akho a sunga ki invite te, lam ho le, lam ho tui ni kha, el mun cham le. Ahinla, coincident khat um a, programming khosung khotop budget kihoukhomna committee te, tu teng le pastor pu le, lam a kona chia khama le che ta. Hile, bang in bol jou in, bang in thupi jou kile le ngan neocha khat khosung mi toh ta hi, i vak kithokhomna te hi, peaceful program te ho hi, i vak nei thei u hi, loupi kasa. Hitu lai hi, kipahchoi thei jing na ding ahi mai lou le, bang em ta, ki khat hi le kibol nai lou ti mai le, tu te chunga in le ngan nai lou a le. Pachat thei a um te chu pachat hin tin. Na, proverb in agen a. Chungchon le, jeh khel a hi Sonia le, achungchon na ding le bang em ti chu i he pha pua hi le. Talented ahina suklatna te a khan nei hin tin. Talent neilou te practice make man perfect. Ti bol khan practice bol a kai le ma le choi a na hung in tin. Choi phat a um thei ding tampi. Naupang neocha cha te le khat bol. Tampi um nalai te ho hi. Tuni hin a talent ho hi. Bang ahem talent. Bang ahem i sukmona. Bang ahem i kilna. Bang hia kei talent hi ka suklat thei lou em ti te ho le kigel a. A lekha sim chau le. Bang e mi toh vak kihou mei mei a khep te hi talou a. I sung gila talent kiti hi. Holou lam hi talou a talent. Talent ahi phat phat heart and soul no. Thin le lung. Chol lou a. Practice, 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 practice a bol kha le perfect hung thei na ding dinmun kha. Bang ja thei ma mai. Thil outstanding performance neina dinga chun talented hi angai mama tin Sophita ten ten. Tacha. Miss World contest na dinga um in a thisan le san test a bol a bang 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 kai World Miss hi mei mei bang. Thupi lou a gel tu. Thua thupi. Exam ni bol a winner hung ti sa thei chu. Mi mei mei na va khoi thei poi. Mi mei mei pha mi ni poi ti thei tu mi to thei no. Kipa tong a. Jouse chu. Tu thasung hi ti dem. Tu December sung a hin Youth Club teng la, KKP teng la, bang kimi le kholai hi, tuma deu khan Rising Day ka i bol. Ja la sa thei to, anu se ka le ma bang me thei. Ei le ngan, ei ko tam khan, bang ya tam. Ye no. Tong ye ye ya, 2021 sung ai, Zo Feda, ama organizing team, association te. Iu sunga hin le, na bana, ei sual thei tu. I pengthah louna bana le, ei pengthah thei tu. I jil thei te dinga le. O, Sonia ko lai di jil lo ki thei ke ke. Ni le bol hi le, kum ti le pang ti le. Ti bang le um ti. Le tun tuni. Sonia chanchin hi neo khat va gen kit ka tin Sonia hi bang ti nga hi. A pi, a pu kan lungset ve. Kan le pu en ti. Apa hi, laicha hi midang mo ta kei a. Apa Seiboi hi, ti khan nang ni nang ta vel vel na um se gari tola ti chun, phai lam a kun Zen Hospital to bazar kikal kun gari tol se kha. Chate chu, o, tute ka hin le pasal a pen pui he che chu ma. Le ngan, Pathen in, lungmonna, thamonna te Sonia chunga, achate, ading pen Sonia chunga, aman, athaphanna, athasetna te ho jouse. Sonia hi pasal nei a ti he, hi chun, ahung pen ni laicha hi, anao, bang ti dem, anao, penna gu hi, koi bet lo khai se, bleeding na ti se ka. Ahile Pathen a kipa toh a ti chun anu dam lai khan le ngan ti khan, apa dam lai khan le ti khan, na lo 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 me, se ba ten nu pan kiam le ngan ka jen jo ta ko ti hi le gen se ka. Ko ti dem, ko ti dem se ke ti se ti na ma le gari ya tin tin tin, hung ko san tin. Yen ko dem, ko dem kiti. Laicha hi Zen Hospital a ka thisak tabang. Ija, yen, ka kap to. Ahi. Pathen in ama talent ni le, acha chunga talent a pe chu hai. Hallelujah, Pathen loupi ta chang hen la. Haksat gen de. Gen nom hen la, gen thei ding hen la hi. Seiboi hi, tuni hin. Achan talent a neina chunga hin. Bang hem. Ti ti ye le, aji ka ve ye chana hen ko le, tampi kei sa na hen non, tin lai chana thu na na te ko he. Cha khat Sonia hung pen le, abana hung pen kit le, numei, abana pen kit le, numei, pasal dei mama nei na khan. Ale, tu ti ngai le, cha pasal hi, buting ngai lo he, yin le, Pathen malsomna, Sonia na hon donna chu kai, kipa lou thei lou, kei va pu thei a, pasal na kai va. Kipa sanna, ahilou ahile bang em, bang chang chun thei, ahilou ahile chun chang chun thei lou, tampi um a, khovel dam lai nei mihing hi, i dei hi atam a. Numei na tin tin le lipstick i dei a, bilba i dei a, ahilou le sam vomna, sam kanna, sam butna, ahilou ahile pon cheh chom chom le na khovel a hin. I butin na di hol hol pha le thasetna, setna tampi thu se ve ti te ma. A hoi ti le Pathen in, competition a va chi vel nga le ngan, anu laicha le, vang vel vel le, laicha ka tia. Grace to le vak vel vel, ti khan gai khat ka ngai ti. Ti khan haksat dinmun na te, soi ha riam le le haksat in, insung hi. Ai na ma hi, bi tak mai matric a le Don Bosco a hung kai in, Don Bosco a first division hung chang. Tichun tuni teng a hin a career education field a hin le asep uva, naupang cha hin lai a talent a lon. Hiche talent te ho hi i kho kim khovel, ahilou ahile i kho boundary a, north, east, west, south a vak thong hitin, vak kiup hitin. Tia, hiche sunga chengte chu bang jai tauvem, bang em chu, mun tin tal tin a um mai leng in. Events chu 31st December 2021 a, tunu Sonia Lamngaichin winner. Loppi thei a hung ho jouse, eisuboi tu umlou hung ho jouse chunga amasapen kipa thu kahin, khokim khovel a u le nao, chule Salethang a hung ding, amin in gen lou kileng leng in. Tunin ka kipana te ho, an kong chakhat ho, net khom ding, ajole sunset, nisa thang na te ho le, dan le, ni di ti le, ko chung la pan le mo. Hiche na chunga hin gift kape nom a, kem le tomcha lak suk lak pek ding kanom a. Amasapen in Pathen maicham a, eisuk lak sak le malsomna eidot pek ding u. Laichate i song Sonia hin la. Mang, keu a, ma un sum teu, ban ban un sum teu ka ding leu ka. Tua hi bol lou mai le, avel avel le ding tapong ka tin. Hichu ka kipah sahna un sum ka tin. Ka jolpa Pu N Kanga kha program ngei a le mai jekin ama sathang lo kha le ma maicham. Tu lo pa hi ka to kilon in pon khat. Ka pen ma un in la. Hung lan sa pa. Kei amasapen in kahung pang. Kipa ka me. Apa Seiboi. Argentina ni ta ka phone khat na kipom le da. Ya ka. Dam. Iken thei lou di ti nai cho le. Abana Lamngaichin. Abana Feli, gei ka nu min sakai. In ne pe. Fela, fel me chana chana u nu sang e lu sak le um ki me chi. E boy. Lo ko ko no. Abana Chongnei Chongnei hoi, Chongnei hoi. Chongnei hoi la. Chongnei hoi bana. Hoi nei tin. Hoi tu. Pati, pati. Nunga tai mo bo. Abana, Mangjoki, Mangjoki mo. Hong mo le, mo le, mo. Lunghan mo. Hicheng chu, Laicha toh. Kei boi ding a dam malsomna te, bol sek thum thum thei toh pai. Kei va koi ding na chunga kipa le sonna kan bol ding. Sonia hi min ni nei. Ti tabang hile kilang sek a. Ahi chu, api na hin, api kha kipa ka ra. Kipa. Atin lam, kipa mama me a, numei hung hile, ale, chin nuan pet le, ta, kidong tung, kidong tung, ni hapta khat lam, hapta ni lam hile kha min sak thei lou, wa na um kha, no. Ale, apa ni ya kha kijoi nun. Chin chin gel hi chu la, i min chu na topna chu le bul, na bul chu le topna chen, dam nai nei a le, dam ta lou le, na pu te, na hung khut sa le, nang min mama chu mi tho tho ding, amasa chu kei min bul nei ni ka tin, nang chu a lai in pang le tin, ti chun malsomna dong ti, ti khai a ma. Bul khan program ne, cha te ka na nei u nung lam background story khat a um a, tuni teng in le ngan, i lailung, i thinlung a hin natna khat hi i nei bul bul sek a. Talent a hung nei na chun chang ti lou a le ngan matric a le first division a hung a, letters mark le mun tin. Tu ka kha, talented te suboi lou a, line suboi ta lou a, talent ni ani le ni ka. I ka tu one, two, ma. Tu la kha hung che to che a, a career te talented jo fe na, Tribal Got Talent te a hung pan na thei chu ahi. Kei chu chu program ka hung koi le, WhatsApp te, internet te a tha te ko ka noi tak cha ka la nga te a pa. Pathen jal jo na, a jo hi te hi. Sonia Lamngaiching. Amin sak te, sang sang a, thugen la gen. La sak thim kiti chu thugen thim le, imaginary khat a chu. La chu chu thu kimat pha pha le. La thutak ang ko ta la chi. Chanchinpha le tampi gen le le. A thu a la hi te chu la tam thei sem sem a hi gen thei lai ti te. A will power hi a nei ti te hoi ta le. I nei ti te hoi. Ka mu je kin, kipa um kasa, tunia hung khom jouse. Khut beng thei thei le beng e ti leu. Hallelujah ti le, ken kan ti ti le khut beng e ti chu ka thusei tai tai la. Hallelujah. Hung tam mai in, a pu Kelian ngen a Pathen houlimna thu poimo thak mai thuchah te i va ngai jou ta, tuin program bana che din kisai tin. Dana i khut bet u kha, ket ket le a beng lou pol le i um a mo. Tunia hi i expect phak kei lou thil, i khotang a thil tung te hi ngaito la loupi tak jeh ta mo. Dan khat ama ngon in, Pathen choihoi nan hallelujah ti asam a. Tua hi mipi ten. Zia kola Lalpa mapuina i chan le, Pathen i chunga aphatna jal a, uinalna i chan theina chungchang thu hin Pathen choimoina vak nei hitin un mo. Ken hallelujah kan ti le, angei angei a thum vei sak diu ahi. Hallelujah! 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 Amen. Tuhin program aban che to jel hitin. Special number ei neisak dingin Pu Lemgut, ama chu i vak kou ngal tauve. Ka nei lai si, ka Pathen, vahchoina sangin, seila thing sa inge, seidung thing sa inge, kum ding ngai e, selang dah thon, gin ngai ting thang tho in sa inge, ka Pathen vahchoila sa inge. Ka thang e, ka thang e, ka thang e. Gol chung chungin thang in tin, phai chung chungin thang inge. Chungbang Pathen in nei choi o, na min sat choi na dingin, mol tin le lhang tin a thang soh hen. Nam tin sa lai a the chang soh hen. Lhang tin a kithang soh hen. Ka Pakai, det le lal ngai. Atulai, hunpi chengin, lungkhat pui, bang don khom hen. Haina hui le, jouse in jong, zaina thengin amin choi u hen. Na tha ngeisahpi dia lom ahi. Ka thang e, ka thang e, ka thang e. Gol chung chung in thang in tin, phai chung chung in thang in nge. Chungbang Pathen in nei choi o, na min sap choi ding in. Gol tin le lhang tin a thang soh hen. Lam tin sa lai a the chan soh hen. Leithul a thang ing e, van thang sol a thang ing e, tui to tui lou a loi a thang ing e, hat chung nung in nei choi o, nei choi o. Ka thang e, ka thang e, ka thang e. Gol chung chung in thang in tin, phai chung chung in thang in nge. Chungbang Pathen in nei choi o, na min sap choi ding in. Gol tin le lhang tin a thang soh hen. Lam tin sa lai a the chan soh hen. Kipa e. Thugenna eisak ding Miss Sonia Lamngaichin, ama kou hitin un, jin hung ding in tin. Thugenna nei masang in ken interview neocha vak nei katin ma. Ahile tu chunga ihet tahsa gal in Tribal Got Talent a 2021 a contestant hi mi bangja nahi uve? Mi 50 kaval. Mi 50 val te lah a chun numei bangja natel em? Kahe chet poi. Pasal la? 30%. 30 ma. Ahile, ahoi mama mai a. Kipa ka um a. Round bangja tiang la chena first hung kai nahi le? Get. Round get ma. Ahile first round pen hi date bangja a kipan ahi nahet chet e le? Achet vang chu kahe poi. Around? Around? Maybe around June. Jia choi tak le eight round chan nachena uva prize la nasa nei chu ma. First la hung kai chu kipa ka um khop mai a. Jia chu hi jing lai in prize in case a la san mong mong bangja toh em? 22,000. 22,000 ma. Ahile 22,000 cash in la sang a chule jai mu pen choi ma. Jia hi athupi pen ahi a tuni hin kipapi um mama. La la dei pen pen la sakna bang la hi, va gen ti le. Ka la dei dei pen chu Listen kasak kha ka la dei. Listen ma. Jia sa ding khan, jia la chu la sa masa ding mai lou la houlimna la mang nom masa jom nang dei tel dan hi na hita he. Hoi jo chu la tel em? Listen la pen hi tua sak ding hi sound la kisuk den pa. Okay. That means after speech di mo? Or before? Ka oi le tung jo din de king cha. A khong pui le, ahile speech ei nei sak in tin. Jia speech ei nei sak jo jo hi le. A master nu, a neo lai a pat a la a la jil sak nu ma. Nu Nene a pat in la khat ngaitha dingin ama a la kisa le phan e. Amasapen in, hitabang hun pha le phat pha eimusah tu Pathen chu loupina chang hen la. Jeh tabang ho hi kei a chang din le kana kiging jo poi a bul a pat khan. Ka chan hi ma ka kisa mama me a. Ka pan tung lai vang khan, Tribal Got Talent le kiti phat le. Imphal lama te ho le, mun chom chom lama pat mi jouse hi ahung khom a, talent show na hung a. Kei kha kisung lah mama me a, ting jou din ka kiging cha sek poi. Ka hung tin phat le, ka kipah mama me a, ka nun eina gen sek a. Lolhinna na mu phat le, masapen in, Pathen kiangin kipah thu na gen ding ahi ati sek a. Ka result ahung pot pot khan, Pathen kiangin kipah thu ka gen a. Financial in fully support einei thei kit leu le ka nu toh ka pa hi ka pachat mama me a. Ahithei sun sun u eihinsah sek a. Ka potdoh ni le le, mi kul in bangzat eipe jou kit le le, ei support na ho, ei vaithah na ho, ka kipah mama me sek a. Gen chu ka gen doh sek poi, amau kiangin tu hi ka gen phat na ahi a. Hilou chule, ka pu te hi kipana alen mama me a. Ji ka hung mu a han, ji tabang program hi ahung semsah diu kana gel pha hel poi kei. Hilele, basic a pat ei enkoltu Pathen in pute phatah eipeh jikin, Pathen chungin le kipah thu ka gen a, ka pute chungin le kipah thu ka gen ahi. Ka lasak kipat dan ho hi henom tho din ka gingcha. Kei hi ka neo lai a pat hin la kana jil u ta, ka he u ta. La thak thak ho hi le ka hol vel a, ka he u ta, amau bul in ka sa u ta. Ka kijil jil mai sek a. Hile kijil ti dinga chu, ka tha hi achol thei poi la ka sak a le. Passion ka nei jikin, ka sak a le, ka lim deu deu a. Kei ngon in um leng le, la ka sak phat le, kuma dang ka ngai poi. Lou chule, Tribal Got Talent masang hin Teen Star ana um a, Teen Star hin ka pang a, top 10 chan hi kana kai ham ham a, ji jou a chun Tribal Got Talent hi ahung kipan kit a, ji ka hin le, ka u Victor hi le, in kinga, ka u Victor hin, boi, na talent te ho hi, tia hi na mok mat mei di hem hilou le. Ka talent te ho hi le sukpun di hilou mo, Tribal Got Talent ho hin le pang le chun ti ho vel a hung hi la. Kei khan le, pha kana sa mama me a. Ti chun Tribal Got Talent a khan registration ka va kibol a, ka kibol jou jou khan, contestant te khan, Teen Star a ka pan jeh khan, Teen Star a khan chomkhat kha eina kitroll a mo. Jeh khan eina he uva. Amau mu ding a chun eina lau thei mama me uva ka pan kha. Kei chu la bangma kisa lou, ka pang ka ting jou na diu ti khan kana kigel jeh a. Abana result ahung suk cheng hile, ahung kitin phat a khan kipa mama me a. Ka pute ho hin le in lam a, aumnau pat hin ei call sek uva. Bang chan chan na tung sek nau, na tung ta tin eina call sek uva. Ka kipa mama me a, ti gol a hi, mi a din bangma hi kile le, tia eina support sek na ho, thil neo cha cha. Eina support sek na ho, ka kipa mama me a. Keima gel dan a chu. Tribal Got Talent ho hi kipa ngen la, min ei ngaisang in, ei ngaisang kile le stage performance ho hi ka thanom mama me a, la ka sak phat le ka kipa ka kei hi. Ijeh a chun kana pang jo a, diktah a gen ding a chu. First ho hi le va tup mong mong le kei pua, stage performance khu ka enjoy jeh khun kana pang a. Lastly, ka speech di chun, tunia hung khom te ho hi, kahung kipapi mama me a, program te ho hi nao bei in bangma ting lou ding ahi a, kei ngon in mang thei lou ding kei ho, na hung upna jal in, Pathen min na chung in kipa thu kahung gen ahi hen la. Hilou chun keiman ka het lou hile le thil neo cha cha eina panpi tute chung in le kipa thu kahung gen ahi chan. Mipi ten i khut bet u kha ngei lou lah deu ka se, khatvei khut u vak beng kit ti ve. Ka i khut bet u kha. lai bep a ji khun gen ni kai chu. Ama stall nu Nenei hi lasa dingin i kou tauva, ama kipahpi sang lai bep a yo. Khat le khat pen thang mong mong ti ve. Okay, thank you. Tunu nu lotinna chunga lasa dinga Nan vualzolna singseng ahilou chi. Kipah e. Hung ka le pha e. Kipah e sang nan. Ken le zan a na le na ma. Teacher nu ei di ke ko. Nei, nu Nenei a pat in i vak ngaithu lou tauva, mipi ten thiam i sa uve. Thiam i sak u le, i kipahpi a sang nan i khut vak beng kit tiu le. Kipah tauva. Tuhin program ban ti tu zen tin, maljong ngesakna Upa Enkam a, ama hun vat pe ta leng pha na. Kipa mo ma. Pajet Khovei Upa Haosa. Ahilou le mopohna ba chom chom a nei. Tunia jetak muna ka tununu Tribal Got Talent kipapina a hung taikhom te cheng cheng Lalpa Jesu minin nabonun chibai ka bol puhi a. Sam 118-na chang mun thum hi hung tem katin, chang 6-na hung tem katin, chang 8-na le chang 9-na hung tem ing ka. Galjona la athupi ahin. Lalpa kei lama pan ahi, kei lama pang ahi, pang ahi, lau pong ka. Mihing in bang eiloh thei ding ahi, eiloh thei ding ahi vem? Mihing kisonpi sangin Lalpa bel chu aphajoi. Miliante kisonpi sangin Lalpa bel chu aphajoi. Lalpa in thu ichan cheh tua ding in malsom sak hen la. Ala paocham hitin kei agi in hung paocham in katin. Ka jongpa, apu Lian, apu ngei toh alu son in paochamna hun te le nei tin u, hijeh chule paochamna kan maicham kha le hung kilan khom nei te. Hallelujah. Bangkim bol thei vana um ka Pa Pathen. Nangma malsomna hi keima un ahet le kahe jou pouva, agel le kagel jou lou uve. Jou hi nangman la nei a, nangman la muchen a, la hesoh kei ti kamu. Beltah Pathen la hina te ho, tuni hun a hin la hung sulang a. Biktah mai in, jetak sagam a ka um lai u hin, hahsatna bangja them te ho eisukha thei. Tuni hun teng a le um ma le le. Tuni hun a ka tununu, akhen a dinga chanu hi tamei le le ngan, ka tununu abiktah mai in apute deisahna vak chan theina diuva, jetobanga hung langkaitu Pathen amasan la kengin kipah thu kahung tun u ahi. Lalpa le ka Pathen, nangma beltu hung hithei ngeina dingin ama Lamngaichi ngei hi ama pui dingin le la khut in kahin kolsah kit ahi. Jetobang na pha sep theina dingun apute ho hi le Lalpa, nangman damlai nikho te suksao sah a, malsomna, leilam malsomna tamjo ding te ho nei theina dingun apute uva dingin le kahung paocham ahi. Lalpa le ka Pathen, tuhin maicham ahung kikoi a. Je maicham te ho hi Elijah paochamna maicham te, Abraham pao maicham te ho gola nangman hung hal theng a. Tunia kadei kangai, kathilbol teu, kakipana teu ho hi, lotinna, chunga lotinna sona chan theina dingin je maicham hin nangman hung hal theng a mal hung som dingin, la malsomna kahung ngen kit ahi. Lalpa le ka Pathen, sun a sum dinga, jan a meikong a, ma hung pui a, atwisik a pat a hung sem a, Lamngaichi ngei, i khut i gol a pat a hung lak theina te ho le, maban a hung sot theina te ho hi le nangma jal ahi ti kamun. Jeteng le puina ding le kipah thu kahung tun masa hi. Lalpa le ka Pathen, jeteng a hi hung tok louva, Lalpa, nangman ama pui touva. Damlai nikho a kipalna thei bangja them, kisuina thei bangja them te ho lah a le, nangma hung pang a, nangma chu vengtu hi a. Lalpa, ache tou jeng na dinga le ngan, jai hung tok louva, lotinna asang jote le pha jote amu a, nangma min loupina choihoina hung suak theina dingin, ama hi puihoi dingin, ama pui dingin le la khut in kahung kolsah kit masa hi. Lalpa le ka Pathen, nangma thu bangkim bol thei, Aumlou le, umsa kamsa le lamang thei Pathen nahi jikin, tuni hin Lalpa le ka Pathen la thilhitheina hi, amau insunga le anu apa, ahilou le sopite ho ngeiya le ngan, nangman la thilhitheinan hung thum inla. Jetobang na phate ho sep theina dingin sum le pai holna koma le anu apate le malsom inla. Adamna teu suhat tou inla, ama pui dingin la khut in tan kousah ve kahi. Pa le Chapa le Lhagao Thiangtho in, ama chunga hin, la lungkimna te ho hung sutou a. Lalpa kipakna tah, apu kipakna tah, api kipakna tah, a u anao kipakna tah le, ahilou le chi le nam te ho tenga le ngan sumoi thu hi dingin, nungak Lamngaichin ngei hi mal hung som inla, dammona, haksatna, ahilou le chettheina bang jat hiam te ho le ka le Lalpa nangma chu avengtu a puitu hi dingin, la thilhitheina kahung ngen kit u ahi. Tuni hun a jetobanga, apute hon na vak sepnau, kipakna thu te ho ngei hi Lalpa, nangma loupina sulangtu le, mabana le ngan jetobang thilpha, gapha sohtu ahung hitheina dingun, nangman amau pui chen dingin la khut in kan kolsah ve kahi. Lalpa le ka Pathen, jetianga hung tok louva, u le nao, bang jat hiam te ho kijil theina le, gasoh tak maiya, ahinkho te ho hi, manga ahinkho suksao saka, ama pui dingin la panpina le la thilhitheina, ka Lalpa Jesu minin kan ngen hi. Amen. Chan chu, kei program hita hen la. Bang hile, i khel i bol khel, i gen ding, i gen lou te ho, i gen val te ho. Pathen minin kingaidam hite uve. Speech nei ding mi vak kou hitin, ajo tak le thugen choma kha lut ding ihiuva, jeh kikal a khan program hung hei danglam deu katin, tua speech nei dinga kakou te kichai chai le, nungak Lamngaichin a pat, Sonia Lamngaichin a pat, la pang la khat ngaikha din kisai tin, tuhin amasapen a speech sei neisak dingin, apate, Lamngaichin pate, ivak kou ngal tauve. Apalian hileng le, apalian pen te hi, kousum program a, anu pa nua lop ma, pung nei gel le je ko nong thei po, a khong mama me a. Tute an tu bula thil ibolna chungchang a hi, ahung tel thei lou dan te ho hi, kousum program thu a, aboi je koi ti hi, amasa kong gen hi la. Tuni hun a hin, kipa thu chomcha gen katin, Ngaichin chanchin neocha gen katin ajo le, kahi nom chomcha, kaum a chu katin jou mi ti kei a, chomlou cha khat, saolou cha khat a jou ding kisa. Lamngaichin hi, neocha hi lai in, ama pi nai kei tangval nalai kei a, keu chanchin hung gen masa leng. Aneo mama me a kadei chu ma, jan hi le, adang jak pa le nu le pa kape a, nu kape a ting katin. Atam joi kei kinga kagiak sa kei a. Thingtang in a, namtha ka kagiak pi a kalung oi mama me a. Kei chan nu hu aneo lai ti to kai boipi lou kei a. Ahile, vak chop kan kit katin. Neocha, bang e, tingkal, tingkal ve lang sak thei lai khan. Kei mi mo kei a pel kum ka tek nom a ei hi la tia. Akhut mong mong na dai pua la sak a nom mama me. Boi na let deu te le pol nga na pa sik te le mi ka tia. Ahile ningkum vel khan. Neocha cha man le an bol tia. Dang a pan lou ding vi ta de khoi chen ei hi na na tia ka ta ka na lou vi ka keu chu. Aman le kihet ta. Ahile agu kina na bol tho tho a na sak hi. Tuni hin tiang hi hung tun na hi. Dam chu chan chu hin tin. Neocha hi lai. Vak gen kit leng, anu hi mi sel lou ahi a, apa hi thagum a na sem thei lou. Gari la nei jou lou, mi gari se tin teng tol. Ahile pute hin, phai a nau hi le, takai bung le le, akeu sang sang hin, aboipi jou a. Damlou enkol na kong hita le, bang hita le. Dan kana pun nia khatang dia na, amin kisak dan chanchin ka. Kanu hi ama sak ding na pi in. Ei chu api hi je nei le. Asun ek thiak. Adamlou ahitan u, tuilum tuisa enkol, api ten sao le tia. Hikha, api ten anom mo asa, nang um nalai a, ni tia. Tichun, amidang la khom ba, kisa Lamngaiching, U Chin nu min tel nge nge dinga sak ding ti kanu khan ana dei a, ta chu kisa a. Chule, tuni hun a hin taka, apu tunia kin eini sak te ti lou hile, ahung ngai le, Dumlian a apu te hi a, apu neo te, Zetveng a apu um kit a, akeu sang sang a hi, adon ding, anek ding, adamlou hitan u adel ding, bang ding. Hichung chun a chun, game khat a mi laka tel le le, apa te ho, a u te ho, tu chung khat le, kei le chi la. Kei kache thei pua. Ahile, pathum chauh ahitai, kati uva. Pathum chauh chu. Ei pui bai kei lang thei lou. Khat na hi la, ni na hi la, khat pau pui la ko chu pom dam thi mi tiu kata. Voice of Women lam cha khan ka vak pui la. Man le, kipak mama me a. Kin dong ting chana keu ho pa te ho thakel a. Pian kong a chun i um joi le le anu te ja le na pa neo jao su su ni la ka pak cha mama me a. Akin dong a boipi na te, a le behem te ka tam tak le, tak lama hi a hung le malsom. Ahi a, ahilou le, anu Grace a ya, bik tak mai in, amaho chung le kipak thu ka vak pen tin. Chun, gen tam ta, thu gen them lou kei jeh in. Anu lian le apa lian hin, i pu te kianga bangma, thupi tak le hi jou pon tin, pon sa hi le behem khat, ei la piak sa ko tia tu hin, U Kama hi a, U Chin nu hi a, ang vil dok sa ko la, anu lian thong hen la, ka ta ni to. Anu lian in apu, hon pu hen la, anu, api, ang pu sa kan lai chu, i lo to le pe to sai mi di kan. Nungah Lamngaiching kipapi sangna in ibonun lasa ding ahitan jeh in khut vak beng tiu le. Pakai Pathen ka lung e, masanga pa nei pu. Ima hilou nei dongsah in, ichan chan a nei pu. Khatvei kom le nei puihoi da, hethem lou hi song leng. Na phatna ho kei a dingin, pon bangin nei silpeh. Nei puihoi dan ka ngaito in, aloupi tai. Na phatna ho ka gel sete, gel in alhing jou poi. Ipi kahi akidang e, ichan chan a nei pu. Ka kipah e, o ka Pathen, nei puihoi na jal in. Khatvei vei le hahsatna ho, ei hung suboi jin. Khatvei vei le lam hahsa a, lhahsamnan ei bom jin. Ka khut hat in nei pui jingin, lhahsam louvin nei pu. Hichan geiya nei puihoi hi, na phatna jal ahi. Nei puihoi dan ka ngaito in, aloupi tai. Na phatna ho ka gel sete, gel in alhing jou poi. Ipi kahi akidang e, Meipui bang bep kahi, hijong Pakai nei het ding hi, kei din alhingset e. Hinlah lolhinna jong neipe, kei din athupi e. Nei ngailutna asang e, thingthum kasut jou poi. Nei puihoi dan kangaito in, aloupi tange. Na phatna ho kagel tite, gel in alhing jou poi. Ipi kahin akidang e, hichan chan a neipui. Kakipah e, O ka Pathen, nei puihoina jal in. Nei puihoi dan kangaito in, aloupi tange. Na phatna ho kagel tite, gel in alhing jou poi. Ipi kahin akidang e, hichan chan a neipui. Kakipah e, O ka Pathen, nei puihoina jal in. Lalpa loupina. Kum 2021 a dingin le ni nunung pen ahi ta ma. I vak thak na le ahi tan tin. Ahinla, ja thu chu hilou dei, ka vak gen nom pen chu. Felicitation program, ma, ceremony of Miss Sonia Lamngaiching Neisem. Khoiya banga Tribals Got Talent 2021 a winner ahina jeh a tuni hun a hi kipahpina nei hi jeh in ka kipahpina vak phong katin. Ahinla talent iti hi bang em ka vak gen nom a. Hichun, je talent nei jeh a chu amusit ten panna bei thotho e. Ti toh. Talent bei a peng mihing khat le umlou e. Amon pen a gen dingin khat vak gen ka, ju don le talent e. Ahinla, talent phan, talent siam le chu hian e. Example a ka vak gen na chu, vak hian ten. Tuni hun a felicitation program kipahpina i nei theina jeh u chu a talent musit lou a. En khat a vak gen masa nalai ka. Pathen in apeh talent a um a. Mihing in asem koma ama got chu man got a mudoh ding talent le um e. Jeh chu Pathen in apanpi kit ding vang chu e, Pathen bia thei nep lou e. Ahinla, malsomna chang uva ting katin amau in kon hi. Vak ti bik leng. O lamna nana hi malsomna chang u. O cha kon tak eu lam ahin. Ani kha le, dinmun nei hoi deu un phatah in chepi le hin mo ki kha. International top singer ho lah a pang mama ven ti. Ahin, tunin le, jia ka tunu, Lamngaiching le, Pathen malsomna nana chu a o hi pek sa, Pathen in apek e. Ma le amang tu na mat thiam la le chu je o kha le phadik lou e. Tuni hun na mang ding a, ka kipahpina ka phong kit e. Ahin gunchu tak le tumna nei tak a na che lou ahile vang chu elimination round gate che ma. E nom nom in YouTube a ko the. Tribal Got Talent 2021 na phone ven kimek doh un lai leu chun a round elimination round cheng ko et the. A la sa toh, a lam toh. Talent kiti chu chom chom mai, mihing in skill chom chom nei jeh in. Lam thiam a le international chan a lengkai thei. Tot thiam ngot a le international chan a lengkai thei. Ahinla ama chu Pathen in le pi, o hoi. Vocal voice, mo, kam o ngei a. Pathen a choi hoi nom le a talent chu Pathen choi na mat thei. Satan a pachat nom a le international singer tamtak John Lennon loi, Robert Harris loi bang ko a stage performance nau khu i tai le, mipi lakh khat ei. Churachandpur town khu tam i kisa tem nauva, kon nam cheng khu lam le kisikhom le un lakh ni pha ding oi a, lakh khat umna stage vel a la sa um mau. Ahin, a kipat nau chu je tabang cha tho mai. Tunia vangphatna channa hi a talent a musit pua, lasak Pathen in a pek bana, gunchu takin ahi a, dana upa pa hian golin, ka in ni ma khu in theina le sek loi jan le hi mai thei chu, kei chu cheng khom lou, kei jen ka tu hin le ka pa bek bek pua. Te chu ya le chu, a bu ka in a bol pui, chu um ta pu chu ma le. Te ji ta ka chun tuni hun in Tribal God's Talent Teen Stars a khat pen, te na kia. Ele, Tribal God's Talent sai chu, winner hung tai chu, first stage khat ve na. A khat ve na kha le top 10 a. Bang. Ai kita. Performance pakhat a chu tua hi winner. A next a chu a gam hung kikek mai de. Expansion hung um de ma, tak kha le bang chu. A winner hi na kha recognition het pi ta chung sang jel de. Te hi ka chun i pi tit nom che te hi je ken meng chu. Ko he pi tit nom lou. Pi tit nom che hi je ken ama pi pata example i bak lang ning le. Ka bak de khatam je ken. I hina che tua i talent u sot thei che ding in. Jeh tabang goal a winner hi theina ding a chun lou tho te ne, lou tho lak lak a bu hao pen le talent sang pen ne. Ngom dan chu. Kem ka khui te ni changa min pa som khu ta en som ni khui le hen. Min sang khat mo le en sang ni mo me di. Jeh choi. Ele, dinmun chu, jeh lam chu general a ka bak gen in la. Tun, hina tak a ma ding in ka bak de bik na chu. Tua winner ni hina hi, but don't have pride and ego. Mi hina kiletsakna mu te te hi, jeh vang chu nei kin, ti Doctor Robert Schuller, Spanish writer pa le, ka bu ko en na. Ano, ano, mai ho. Ele, chun bang kigen ta ma tia le. Jeh kiletsakna na nei hun hun chu chu, that is the very point that you will downfall. Jeh tak mun chet choi na um na ding mun chu, kal ta lou ding ne. Hei jeh kin, kingai ni taka, i hina hat tu de ta, i talent hat tu a skill nei taka ha pana panga, tu sanga stage sang jo kal ding in, ken, apu ken le, ka deisakna. Nunga Sonia Lamngaichin nei sia tu tu me. Min thu hin le, kana kipak ma ma me ken chu. Ken ka che thei pua, en. Ka phone a ka kit e. Ka in. A jo a ket ka tai le a phone pa in ka TV a ka en lut a. TV a phat tak a a performance ka te. Sonia Lamngaichin nei sim. Ha, min hi le da chak pi ni ke hi pau nei sim ke a. Boy pu hi lo pi te. Na nau le lo. Le chan kun le ka het no mai dot ta kai le. Na min be ti le, Pau Nei Sim. I min i jachat pi ding ngai le min thing e ti le kinom pon te. Jom e ti le kinom pon te. I min a min ei ko a i lungsat de le min be na mi ti na ei to to kum bong pi e ti na. Loi cha le ti le i hoi me ngai cha min be te chon. Min ngai na ta ka a ton ta na hi nai le kei kiletsah pi na ka bak pu ngai lai. Ajeh chu min kiti chu mihing piang ngal a min sak lou chu mihing hi lou lai. A piang piang a min, min neisa khat lem lou hi. A nang piang a, min ang nei takai lem a kha khovel mihing laka sim teli pan pan. A min muda kiti le, ngaisang lou kiti kha. Mi vet laka vet khovel. Nom in ka bak kon nom a. E chu ka bak en, ka bak hap be gen la. Lamngaichin rak ti na cha ha. A min jachat pi lou e na ka bak gen nom jeh kin. E la kan i um nom ta ba mo. Min takai ba khawai le lung na me mu bo me. Boinu kha dei mama me boinu me dem ba nge dem chu ke lou. Ya kha nei poi tin ti hi. Ka bak dei sa, ka bak dei be jeh ka general a ka bak gen ti tin la. Tun ka kipak pi na ka bak suk la nan. Ken le thil pik neo cha bak neng ka tin hi chu pi nung kipi ken la. Pi na ha chi to pi jel ding a, ka kipak pi nan le ka bak pi ve. Sos pite nge kin sao ren bu den bu tin nge le ke ko tin. Kei mi hi na hi, la sa thiem lou, kei la sa thiem moi ka na ngai sa mama. Ita khat, thinggal a ka ti le, na ve det deng, nupi hon. Sonia in, first ka pala ka hi. First hi, mama. Ayo, soi boi te ni, nu pa cha chu sao. Mi la kai ti dan a chu. First vak la thei chu kipa lom e kati le. In lam katung suk a. Pu Kaman in phone a, tunia kin ding thu hi ahung gen a. Kei chu, ei gen kileu chu kahung dem chu kei pa ka thanop dan hung leng mei thei kei. Kei lasa them lou. Kei lasa them e ngai a ngaisang kei a ji gula. Ei sunga leng, ka mi laka, first prize vak la thei, ti mei chu, thupi kasa mama lou, pi kasa mama. Kipana neocha bek vak suk la ta, hung ding, tina bana, nek le chak lama leng an, Pu Kaman, be chai ma dei ji kin, jingkal vai matah a hung kai ta. Tu chana hi. Hun nin pe kal ngak lai ta chu gal a ka ngai, ka ngai, ka ngai, ka ngai tu hung tung pan. Kichai man hel kai ta keu. Program lam na kichai an le nek thei ta. Tin chu le, ka gen ngal in tin. Tu hin, Sonia hi, ken Sonia kana het masak pen in Sonia ti mi katin, ati hil hi tung katin kanu toh. Ipun dum, sele phale, je gula hi mi laka. Mi hung pachang thei a chu pun sil saka. Lim le kilakpi di. Lasa them te toh lim ka kilak na number one le de. Kakipah in ahi, kachanu Lamngaichin chunga hin. Pi le pu te hon, kachanu nu chunga hichan geiya kipana te ho, nahin bol te ho. Hichan geiya nei hepina te ho, natu te ho, nei hepina te ho hi, pute hi, Pathen in, athah in Pathen in phattheina boh uvin tin, nei le gou le sum le pai hin lang, lekha lam hin lang, ipi lang, chihna themna lang hin lang le, tute kingapna pu hi jing tauvin tin, keiman kon kasei nom chu hichan chun sai kating, keini nupa hung kipe hon kating, kajin jong ahoulim nom mei thei hin, ipi hin lang hijongle ama hun ping kipe sot hin lang conductor in, angai khel a hijongle jo phat le conductor pa kom ngaidam a chu mi kithum mei tang kati. Ka hun chan chun sai tang. Kam khat kam ni bang gen kati mo. Gen lon kium le la dan le kisei kit kan ti. Sa kol hun pha eipe tu le hun man tam tang le i kong gal sak tu i Pa Pathen chu masapen in loupina chang in la. Tuni hun a hin, Ngaichin dinmun in neocha gen gen sa le ba gen kanom a. Khatvei ni khan top 10 kai kahi, tuni a hung kisa u tia hung gen khan kei chun. Ane, abang, jila gol la la, u tia thupi ding hun a kana gen cha pua. Ut le ut lou ha ka kopa ka boi mei jen ka to. Ane ti kan thada thim kan kana chia. Ane ti pena chun amun ka tun pena chun ka thao nom mama mei a. Top 10 te akai cheng kha ti kan lau sak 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 wa ti kan ajo five chan ahung la kit a. Five ahung la na ban chun three chan ahung ti kit a. Ti kan le ahung kai to jel a ti kha ka lungthim bu khan. Ka kigel lai le, mak kasa mama mei a. Langkhat lam in ka gel gel le, ka tha na sia, ka gup, ka lungthim gu khan, ka mitlhi kana thi ka. Asei chu bang jeh ham tile, mite ho kha i et lai khan, lasa hem lam le tamtah aum a, lasa le aum a. Jeh hun lai khan anu le pa te ho chun nek thei tui tui te bang hem, Eilou le bang bang hem abol sak uva, nasatah in a inko mite ho khan le ahung jui uva. Ama chu keiho chu api te ho le kajui uvin ahinla. Ajui te ho khan le bangma pe jou le aum ding pouva. Tui sik chou adon a ti khan aum a. Ahinla Pathen min in lungthim gukin pausatna kanei sak seh a. Jeh kha Lalpa neidon u iti hi kichen tah a kamu jeh in Pathen chu loupina chang hen la. Aneo lai thusim dan a apun le ahung gen a. Ken le le kon kon gen ning katin. Kum 7 ding dia nei o phang lai in anu hi igen go le kan hi se lou tak mei hi a. Nao nei le va panpi ngai. Viet ngai va, bang kiti ti hi a thil jouse ka va kithopi mei ngai kha na um sek a ka sa hi. Ani khat ve sa le mi hi na kha na. I hung poi a, i lhachang thah ni le hung um sek a, i chim ni le hung um ahinla. Ka nu ka nei na gel sek a khan, na u in na lungset ding e. Na neo lai a ama hi noi khop lou ahi in, nang hi nong peng hen, nang hin noi va tak a na sep ahi in, na u hi noi va man lou e, o, ei na ti sek a. Jeh phat khan kei le ka hung khang lou a. Jeh dungjui khan Ngaichin hi kum 7 vel ahung phak lai hin, sa kit a um uva. Ka sa hin hung phone a. Naosen a, ken phone ka sop hen. Ahile jikah a chu nao hi ka va posak got le, akhut lang khat hi toi thei talou dong men, joi tha mei tai hung tou e tin. Kei khan le kila kin ka del tou a. Ahile thei chun doctor a pui ding, ti khan lungthim nasatah mei in ka pui a keu khu le. Ajo a phai lam in ei sol a phai lam a khan ka pu ba. Sija khan ti khan ka umpi a. Tuni hun a hin anu neo teni. Han neo ahin, anu teo lam ahin. Amau teni le pasal nei nailou. Ti khan kei khan ka jui mei a, ka va umpi mei a, som ding khu le neocha ahi a. Ka insung a ka taisan a, ti khan Ngaichin hi ka la ka va boipi in. Ti khan ka la ka va um a. Jeh hun lai pa khan le pi le pu te, hita hen na. Anu neo te hon a boipi thei thei ti khan ei boipi uva. Kei chu pao le ham le helou, Meitei pao bang pao le helou. Ahile security guard te ho khan le lona jeh le ei helou khop a ka na um kei a, kei khan ka ma don don a toi, ka ma don don a pao in ka na um a. Ahile anu hin ahung vanglut phot phot le mitlhi tui toh namtui toh hung um e a. Ni pet a khan kei khan ei koi ahi thei ahile nang na um ding mo le kei ka um ding mo. Tai na hung jing jing ding ahile, kei hung pon lou ding kei nang na umpi ding e. Tai na um ding ahile chi phe na in na min thip bek cha na um a hung le hung kit kei kana kit toh mi a anu hi. Ni pet a khan ken le, anu khan le, ahung het thiam a, hung le na hung sak ta lou ding ka tia ka mo ki ngai ka gen ni. Ni pet a ka mo khan le ahi ngu te tia. Ni pet a khan ha neo toh kei toh teo lam toh kana um a. Ti khan ta gol dinmun te ho hung tung ding in kana gingcha himhim poi. Ana sak lai khan jing a ka mitthi a nasatah in ahung kilang a. Jeh gol dinmun kha tung tou peh hen na le jeh ti ngi tung lou ding hi a. I na Pathen in na hinna hoi a. I gen gol in a pi le pu te lungsetna hepina toh a. Tuni hun a pali in hung gen gol in. A pi le pu te ho jousen tute ho i koma hin na muda u pakhat le um poi. Na lungset lou pakhat le um poi, tuni hun a hin, mi vangpha kahi dan u ka hedoh deu deu mei a, damlouna i tok le le, ei boipi ding, amasapen a kou sema kisa jousa um, atute, sopite chunga. Ahilou le, haksatna, gentheina, boina i tok le le, paochatna, ei nei nei sang dinga, ei del tu dinga, kisa jousa um, um ding, kou hena um kit a. Adang dang hon ei umna mun kit le na boi a. Sum le pai dinmun haksatna gentheina i tok le le ei del jui ding sa na pu te ho kisa jousa na um te tuni hun a hin. Tute le ta gol te ga malsomna nei na donsak a kipak nei kipak ji u ta gol i bol kideu sung ne na tute na sa te ho kipak lou kahi himhim poi a. Kei ho jo kin ka bol a pu te kei ngai kipak pu jo hi. Ka hung hi ding jo hi na hin na tute le ta gol te ga na choi hoi Lalpan. Ka sopi ka u ka nao te ho jouse, pi le pu te, ka chate ding a pi le pu te ho jouse hi, le tamtah in Lalpan hung malsom hen tin ka va gen a, tuni hun a hin, ken ka hithei bangma um poi. Mahem saka chosa le ti len la, ama na dei dan lou le hi kha mei thei jeh a chun, ama na dei le na kichok ding in tom le na kipak tah in ei sa sak in tin, tuna u thim in hung ping sak in la mo. Zia lou a hi kou chom te. Ama tua hung gen ho, ha ta lou thei lou, zia kin vang ngai thim i ti non, tua phatai short speech a chi nei tai. Tuni hin, Tribal Got Talent 2021 winner la hung chan na hin, nungak Lamngaichin Ngaisel. Kou chom ten kang kipapi tak zet un. Mabana, Lalpa malsomna hung dong tou zel dingin, ka kipah u suklan nan, zia thilpeh hi neo khat kahin pe e, hung kisan le chun pha na. Nana program a kai tai le, if any la ka khan masa pen pen in kiding le, ko un ma ma ngai le, amin min ang ko pal khan. A hok dik ta ko. Ka gen ding chang chu ka masanga gen den le gen tho ta wa. Le, mun ai, gen kini nge leng. Ka kipak na hi, kilang lou lou ni ka kipak, a kipak lou di go la, ka kingai me dan hi, di ka hung ding dok dok ka ya. Tu chunga ka pu te thil bol te ho le, ki kipa um sa mama me a pu te a ding ahin, kei hi a tupau len pen pen hi kahi a. Tu jing ma te kai le ka vak jing dom nom ahi a. Chule, tuni program vak mat thei te ho hi masapen in Pathen lungsetna jal ahi ti akihetchen mama me a masapen in Lalpa Pathen chu loupina ka vak pe a. Ka pu te ni na tosot dan te ho dan a ka numoi le gen ta. A loupi ka sa mama tu Ngaichin hin. Tribal Got Talent a final ding ahitai, hong sa hong tia, Christmas lai khan. Ni phat chun, ka pu le ka vak hetsak a, ka pu te khan, ka pu khan le ka pu kina hin, car hong tup doh a, car chun ka tai to a. Hung kile kile ma ka vak gen nom pen chu, first hong lak jo jo khan. Mi khat khat te chu, kiletsak thei le ta first hong lak ti ho hi. Kiletsak kha a bailam mama me hi. Tangpi a, eimi te ho le artist te ho le va kitai le. Ju le sa vel a va kiche ma kiletsak pai me hi. Thingtang mite chih dan hi, ti hi. A um a hi le Ngaichin in. Ka nu mama kha vak chu ya, vak gen a. Ka kiletsak kha ni hi, ka la ve ta Pathen king in pauchapna vak nei. Ka vak ti cha kha, loupi ka sa mama me le ka vak suklat nom kha de a. Chule, ka pu te tosot dan te ho hi, a tupa len pen hina jal in, neocha ka vak ben kian ben nom kit khat chu. Phai lama te tana Ngaichin le, neo le gen gol khan, hisel lou tak me a, ka pu ka ma te ho hi ana um a, amaho hi. Somdol thei dan dan na somdol a. Jouse le lam ka nu ngei le, tunai khan hospital a. Thi mei thei lou le, dei mei thei ding gol khan danger tak me na um a, hite khan le sum le pai te hoi ta le, eina kithopi na chunga, hun lemchang hi plan kipak thu ko gen nom kit e. Chule, hilama, tu chanai le, ka chate ho Soigoulin. Hitai la ka mong bang ho hitai le. Pan di hi ka chakha bek bek pua ka kichin nu in. Kaya patang thot sa kya. Mai le, hitabanga. Pi le pu te ho. Pu ten, pu te, ngaina thei mama me. Alungset mama me ding pu ka nei, jeh uvin le Pathen chu loupina ko pe ni. Chule. Hun chaina lang nei chang. Tin thugen thim lou le kya. Ngaichin. Hi ken le kipak man. Bangma lou chai le, vak peng ka tin un, chu hun chai la ding le ni la. Chai ki man la. Jeh joh a dingin, khanglai te Tangval Lenkhum kha ala kigong in tin ajoh le upa di la la. Ole, tuni hun mantam tah mai, nungak Lamngaichin lolhinna chunga program mang thei a i um jeh un Pathen kin kipa thu i vang gen masak pen u hin la. Chuma chung gen ding kia tu chunga nungak Lamngaichin ahung lolhinna chunga hin Dumlien Youth Club in le kipa kum a kisa mama in, ama dingin ipeh thei, bolpeh thei, thil thupi bangma dang kinei kile le, anu le pa ten la ama hile, thingpi adoh nau amat nop le, amat diu, amat thei dan dan amat diu dangka tomcha ka kithopi nom a jeh hi, nungak Lamngaichin in hung laksak hen la, hile pha ne. Hung le, Pathen mina maicham hi, ngaithem pon, Pathen minin, hung laksak hen la. Asum hi 10,000 toh 1,000. Ka gen hile ka he mi ti ngai ta. Tuni in ka zak a cha thim a. Ka ziak chu. Ka kingaitona khel lam dei un. Kimin. Ka he a. Tuining kha lam a gui a, Nazareth veng lam a gui a. Kum to pen pen e kinel mun sam na sam le. Inu pai te wa le, biak sunga. Mi hi 150 chu te di, tom pen a. Ti kha hisapna, ana kinei, ahi a. Ziak a chun, i ginsak khel in, mi ahung tam ahin, alungthim lam in athom hao kit bou a. Ahin alou thei lou ahi a. An ne be ka hung dinga kache lou ahi chu nitah lam dak kikal vel le mi bang jat hi hung tung tho dingin kaginchat. Boi leu chun ei keng chu present nei bolsah lou ahile, lungdam lou ding kau ti bang hi, ka phone hi, ring ka len balance chile, ka khat vel ka kichai man tho a. Ole. Ipa kung lampang thu le gen tam kung ka din gen tam ma ta. Nia, thil tung hi, mi khenkhat te hi dan a hi di le hin, puang taka kum thar jo le ne ding program hi, ahelou hi. Jeh tobanga, thingtang mi laka, first vel hung chang jou hi, Youth Club toh authority toh kou chom thoi tak chan apu te hoi kihou hen la. Program hi fel tak le uang deuh in kisem hen la. Hitale chief guest bang le business na mat kikou ta. Tuni hin. Jeh chu hitale chief guest hi kou ding lampang chu Pathen jal a lungkham lou hi kai. Kikou hen lai le, ajeh chu February a election ding hi. Mi hi nei kou, ya nu ma tam a tam. Adik taka. Ahin ka ngaito na hung kilang meng meng chu. Kou kaman. Dak 11 le ti vel anin phone meng meng a jeh hin. Tap khu ta ne ta. Kai mut le suang ma ma mi a bang le jingkah lam ol ngaito iti. Bang thui ta le le ka tia. Ka ngaito na kit a chu tunia hi, u le nao kha kipakman eipe thei ding officer lian hem bem ti lam mong mong kha chu khat lian ve. Na hi ding ahile, i tunu le nangin malsomna nang dot to zel thei dingin keima hi nan David in, alauna pui jola, keima het nange a Pathen to in. Nangma hek nange, eima hek nange, i tunu chunga Pathen min program sem ka ngai ta. Ni hin, neocha cha gunin kidang le man tam ka sa ma mi, ka ti na ko ma. Eman kita chun, maicham thu kha, U Robert pan le hung gen a dan khan. Pastor pan le apu te tu lam nang bang nang bang le, o, ma, ma, ai, o, kei, kei, kei le ni ti wa kei la boi na. Kei lo wa hi je hi. Jol le gol hi, a let dan hi nam neo le hi wa, i wa ma ni het ko. Unau ma te wa nam lien unau ha, tha tu ta jol kiti bang chu. Kou hina in kin anei nia hi, kei sanga lian u di chu ajol pa hi amang hi. Je gol kha ahi. Tuni hin nangin hitabang a program nasem mai le, kasem mai le, kajol pa le aphai mai lou, ipu le chom chom a thava. Ahi chu la dik talou chu la ken kale. Tunia hi maicham, thempu a, ajol pa vang man te ho le thil man tamtak thil kipa um tak ahi ti le, i va khet lan dinga, ka va pun la ahi a ken le, ka kipa pi pa ma Meitei laka pakhat ahi a. Ka tunu nu hi, je tabang a competition a chi hi, a first lang ni ta hi ka he ahi a. Adang hi ka he hi min. Ahin la vang phat nai kei lou a, a om a. Ken le first cup kana lang na um a. Tuining, kum 17 vel ka in tuining kha kholai tang un jol ka sak nan first. Ani ka tangval lai a fracture jol la ka sak ai le. Tuining kha pi wa ko ip thei ta lu na. Ani mu hel ma ma ne to. Ka bui ta lu cha gik dan chu sel som le. Ka kha ha ina tu ma lai un sak chu. Min ana ngainom mama mei tho ve, talent kha ana kinei tho ve. Aya beauty contest i ti chu keiho lai in bang ahi je ki. Ani khan program siamna khan, min kha bang kai ta oi pu ne ti. Thoma hung lut te boy. I pa pa me na hung thal ke. Thoma chun sot lu tu. Ya, sa lien pen le hung a ka ka dung ju na hung ne kai ki pa ka lu ke chu. Thang nia kha i tak lo na chu. Thang nia kha bang kha ta min kha te Sonia Gandhi ka ve ti. Le kha. Program ho le, bum lian hi, kham kham in i kitutu ka kipa ka um taluva, nu le pa te le, report kul jing le damlou jan kul a sun lem lou, a thadah mong mong sun a ni pho chu i het. Chu kipa kum tak ahi a. Ole, tuni hin, ka thom hok ne lien tak, hile ka tha mu ta. Chang seu ju ne ya tui ding kha lam kha. Hile na program chai chai le nong tai ding oi ti kha. Ka vak gen le, a haosapa ka mu hi bon a ka mu ko le ka vak ngai. Loinu le ka vak mu kit a kipa kum ka sa ma mi a. So si pi ta ya. Gen tak tak ni leng ka gen ding a bulpi gen nai lou ka ya. A sot ta lou ding a ya. Hile ka tunu hi. Pathen malsomna hung dot jel na ding un thil hi gen gen leng moi nu noi go la ta kha nep te ding ti leng story sut leng. Hi ta kam ching ching leng mok ka leu chun. An nek thei lou ti ni. Aya an hi kiting ta lou ding e, ji kin mi khat in a ton pen a minute 35 nek te te. Ani sao ding thei ten dak ka ta ki nek. Me le bu ta ma ta mai ki thei di ku ma ne lo le ba ki to ding chun. Ka tunu nui kipak man thil pek ka loinu Kimthoibi. Kuma kha, ni kuma sa ma kha, Merang Thoibi. Ai Kimthoibi. Ama ile, houlim ngal le tan thei lou. Ka tupa, Monthang in Zora pa ten doi kai cho pa nin phone a bang gen he pu ti le hu. Ka pi ma ngona kihoulim ka bol na. Ya hi, na ne de kha ta de cho jong di. A thugen di le kei pa tuni ka tunu ahung lolhin na hin thilpeh khat vak kibol le ti chu ka lungthim in ahung ten ten a, vak kibol kile la, a hun ki, a program kichai le, a umpun chunga pi kha la, a chunga pi hi program pet pet a pi kha, lungthim a um jeh in, a pi nei kha um in la, a pi nei khan, a envelope hi bang hi um kei pa ma nang thu nei a pi nei khan, eng pi dok sa. Kipa ka um mama e. Nang nai sing, na sa first time nai sing tan. Ka he ding ka kipa mama e, a pu ni pa na ma pan pa ro tu me nung ko. E u ban. Nang nai chin first la tai ni ka. Ka lam taga kitia ta. Ka kipa mama e. Ahung kipat tu ma le. Loi ha. Tong nai taga hung pan ni loi te la ne. Man suk taga hung pan ni ke. A pocket money ni cha ka na pia. Tuni le. Ka kipa pi la. A pu le. A pi ta pu le hung supa than. Than na le. Na, a pu ne phone ka ne, na ngai prize la, kipa ngai ne, ka ta, ni ta na tu ma, kipa ka mama e, tu le, ke le ka thei khang khang e, ya sa ke. Hospital chu ta chu. Sung choimoitu, pi le pu choimoitu, nu le pa choimoitu, inam choimoitu, nungak Sonia Lamngaichin Neihsel. Tuni hin Dumlen Village Authority ten nachunga hin kipah sangtah mai kanei uva. Zia memento hi hung timin katin, ajo tah le eihung laksak le chun tia kava khesah hile phan tin. Dumlen Village Authority, VPO Tuining, PO Churachandpur, Southern District, Manipur, 795128. Ngaisanna, nungak Lamngaichin Neihsel, Dauchel Upa Lalkhosoi Neihsel and Nu Veineilhai Neihsel. Zofita Film Company vaisaina noiya Tribal Got Talent 2021 a, akhatna nahung la kipahpina Dumlen Village Authority ten zia kipahna thilpeh hi kahung peu. Maban, maban a le hung lolhing tou jel dingin Pathen in hun mapui jing tahen. Lamkhogin Chairman, NCMR Secretary, the 31st December 2021, Lunglen Churachandpur, zia thilpeh hi VA ten ka ngaisangna thilpeh u, kahin peh u hi kipah tah a hung sangsak ta dingin kahin kou e. Kipa um a. Tuni meeting jong, meeting a choisang tu Pa Pathen chu masapen loupina chang hen la. Tuni hin ka kipah hi, kei le gen ka he pon. Numei ho bul a, hun nunung lam ho ka sut sut le hin, sangpi sut ding a. Kimi ma le, tu chunga, apu te ho, u Gina te hia, ama, apu te jouse chung hin adikin kipa thu ka va gen a. Jeh a chun DA te ahia, chun lama, loipa te ahia, Youth Club te ahia, khosung nu le pa, jeh a, mun chom chom a um api te ho, anu neo te ho, anu lian te ho, mun man tamtah mei te ho. Hitah a Lamngaiching apu ten maicham asemsah nauva, ahung jin, nahung, nabon a nahung jin le, nachung a vel kipa thu kahin gen e. Tuni hun a hin, thugen thei lou hin nei ma en le, gen lou ding kati le, kigen kile, apum vang kigen gen ula, kisik jeng le kati chun, kipa thu gen lou thei lou. Kei a jeh a chu, kahung din ham ham e, ahung tight mai ma le le, ahung sot mai ma le le. Tuhin, adih a ka vak support um chu Anu Grace hi, abana phai a um, Apu Lianthang te ho, thil bangkim ho hi ahung hi sa em chu. Bangma i het phat le aum pua. Net lam ahilou le phone lam ho bang bang ho hi ma hi. Apu te ho in, anu te ho in adong a dia ka. Abon a, amauvin ahung hisah. Jeh a chun neocha aneo lai thu vak gen le Apu Lianthang in tua Lianminthang khu toh, album dan le hon thohsah an, jeh a kha le adam lou jo a, ngai a tua u kam te na ka bol hin. Tampi te hisah jeh a pata pata kha, fan pani ho tunga tia kha la sak sak a ahilou le. Amaho kha jeh chan chan vel cha jong ngai le va. Ti khan ana jil til to khan thanom to te ke no ma tuni hun a. Amaho, apu te ho panpina, Pathen in, ahung malsomna chunga le, amidang ahilou le, apa te hon bang ahi jou lou mi ma le le, ama ma mang tu ja kit a, va khiat thei dingin, bom ma le ma, akhut a choi pok to ba in ka gel a apu te ho hi. Ama in tin, atosot, atosot va. Ahung pachan phat a le, ama va, hi ma, hi tho tho dan ka va gel a le. Langkhat a chu, damlou veiset ei jen nau ho, jeh a jou jai lak a le, tuni hun tiang a, mipi, kho mipi ahilou le, khosak khothang te het ding le, ahin dol, apa dol te het ding a loupi tah a ei vak choi chan sak hi pu le avel vel, amau chung le kipa thu hung hen la, jeh a chun Pathen in api le pu te ho hi, le tamtah in damtheina le, kiselna le, khantouna le, malsom tai, ti ka va phon tu hi, chan se kipa. Kam khat kam ni chu khat lou ding ka mu. Amasan, conductor in program a, program dia ka hung pua, program a ka nu le pa hung, a hung um kati, o kati ka na nga ka. Ahin la hung lou le hin tin program chom le chi la kibol le chi ka kan program te ho hi le, bang tabang hin le ki en man ba ei le kipui a. Tang ni masa hun a program jeh a tuni tin chana tan lou a. I kipana te ho Lalpan ei sukpi tin sak se kin kipa tin vel in Pathen chu loupina chang hen la. Tuni hun te ho i ka ngaito le. Ei insung le ei khosung, ei nam sunga, i chan dingin, a loupi i sa, ahin na, Kei gingtute i kiletna chu bang hiam iti le, Pathen hing i nei a, hiche Pathen hing chu ahung ding lai a le, avel te chu Pathen in adalhan lou ti kichen takin imu a. Tuni hun a hin thase lou ti kichen takin imu a. Lalpa Jesu Christa in alopa mun noinung pen in ahung peng a, loupina achoi a um ahi. Tuni hun a hin competition na khan mi tamtah, mi hausa, mi them, mi pil tamtah te ho lah a khan mi jong penpen in tung hung tung kit a. Mi tung mai ko ngai ko. Ka prize alang ta. Tan khovah in ka mitlhi tui. Ei, Supa Pathen, kei ka pa thu gen. Mit le ka in pa. Jingkah khan min bang ti nei, bang ti nei ti. Ahin a kipana chu bang kipana ahi. Pathen genthei te, vaite sumdol chu Lalpa tina hung suklang, insunga hung suklang te ho hi ka ngaito le loupi kasa mama mai a. Tuni hun a hin gen them leng chu gen ni tam te. Ngaichin sunga hin anu kei a. Hahsatna tamtah kana thu, thi le hin kikal a. Ka kichen jou a kum 3 jou a hin ama hi hung peng. Ahin ajeh kha le kei kha le taksa kidih man lou khan ama hung kichen te khan a. Tia kha ka taksa kha le vahsah tak mai na ama thisan apoimo le thisan ti khan apoimo jouse kha. I hinna goltu chu Pathen ahi a, ahinla, Mihem hi theina chan chu ihi apoimo a, jeh khan mi sum le pai hahsat lai in le, ka u te ho cheng cheng chunga hin avel in kipa thu kagen. Ajeh chu kei athisa hung thou kit tabang kei a, tabang cha nei ding ahin le ka kiging cha pon. Keima hinkho hin, agukin Pathen kianga kipa thu kagen a. Jingkah pen den pauchapna te ho hin le kana nei sek a. Sopi u le nao pa nei hing jeh in ka kipah e Lalpa. Jeh lou chu insunga, insung jeh tabang. Ya, na min loupi phongdoh theina dinga chanu mi bang lou me. Nu tuisik a pat a thi le hin kikal a kana bop a. Atamjo te hin ahing ti ding ding tapon, ama ka bop ahile. Ama ka bop jeh a hin ka pa le alung ka mu man lou hin. Ngaichin apen ding ahi. Ka pa ka damlou kim tak mai in jeh lam a in ama kei pha in lou. Ka u te chengin ka pa lou ka pu a. Ka pa a chu asepna jeh in Delhi in aum a. Kei le chu doctor te khan bed rest ding ahi ti jeh u khan. Ka u te ho hin le ka lunggim ding ka, ka lunggim ding ka. Nou masa pou a ei hetsah ngam lou, i pa adei tai ti ka gen lou, i pa hi men. In na na ngang ding ei ti tou ka ma ta ka mo chin u hin. Brom pa ta ka u ma khan. Ei nung pui phei uva, amau nung nam le na in u ka ei nung ngang ta uva. Ni lai ta khan nao nei ti kon te. Christmas hun vel ho khan anei ding khan ei gen ei ha. Doctor te khan ahinla, January tarik 9, tarik 9 khan ahung ding ha. Ka pa ka vui jou man lou, ka pa kha Christmas tun kim 23 vel lah khan ana bei a. Avai ko nung a chun, jeh a Jeh thu kha kahe a, kei kate. Ahinla, mi hise lou, kei hise katan. Ti khan, haksa tah mai in, genthei tah mai in, hinkho kana mang a. Pathen in tuni hun a hin aloupina, lang dinga, kachanu Lamngaiching hi. Itobang mihing jachat laka, insung tom pen le insung genthei pen a itobang hung chat chat te ho hi. Pathen kinga kipa thu gen ho thei lou kei, kate kahung tin lou kei a. Kagen thim jeh, kasak thim jeh kahung tin kei. Achanchin kei ti lou. Anangin chu, ale nunga chanchin nei ha, le chu, le nunga chanchin nei ha. Ka u te hon. Tuni hun a hin ka u ten, ei bol sa te, te kin ka u te chunga. Hun bang chan hen te chu gen, kana tin ahinla. Ei le ei, kigen pa, ko ni, mi nei gen in, ka te, ka gen ngam pa, ka kisong la, kei kisong la, an mi kei la. Tuni hun a hin chu kagen nom le nei a se di kei, kalungthim te nei pu tun tun a kagen. Kei chunga kakipana hi aloupi talou, Pathen in na le tamtah in asenna teu hen na. Bangkim jouse hi na le tamtah in malsom hen na. Chulou chule tu bana tu le chate chou hilou a. I loi le pai khosung mi kochom mi hita hen na. Chi nam tia ding a hin le. I athektu a pang thei dingin, u te ho hi malsomna Pathen in tamtah ei malsom sa hen na, a insung chi to le malsomna, Pathen min loupina hung na dingin, malsomna ka u te a cheng cheng, u te ho cheng cheng chunga hin Pathen in malsomna hung tun sa hen ti hi ka vak phon nom ahi a. Ami mal mal un kipana te ho thilpeh te ho i pe jou lou kahi a, tu chunga hin, insung dinmun le kei sangin amaho nei he jo a. Tuni hun a hin le pon tum cha, i nam pon te ho hi ami mal mal a pe ding kalung pa ahinla. Pathen in, che te ho chu hi jo ta jo le Pathen in, a in chen, a lo chen, a mu che tun, in chen bul det tak le tu le cha, ahilou le, malsomna kiting, kining ting takin, malsomna ei tun sa hen na, chulou chule, Ngaichin hi, school kai lai in, Logos School a hun ana kai a, tana anu neo na ke, tu kan class 3, class 2, class 3 vel a sim a kan, ahung tam lou a ti kan Satan ka va pui uva ti kan anu neo te ho, api te ho to. Ti kan pui takin ka um uva. Kei la, ama mel ka mu le, tana anu neo na ke, tu kan ka mithi tui nei chu pa. Ti kan Ka um di dan bang a le um thei lou in ka um a. Ahile, bangma dang ka hi thei um lou. Pathen kianga hin pauchapna, i lungthim ngahna hi Pathen ahi. Ti te ho hi ka lungthim in ahung kilang a. Pathen in i pauchapna te ho, pi le pu te hinna, nu le pa, nu neo pa neo te ho hinna. Mun chom chom a ngaina tu te ho, a um khom tu te ho. I pauchapna te ho hi, ei toh tinsak ahi jeh a, hitabang program te ho hi, i mat thei uve ti te ho hi, ei bang kong lang nom a. Ajeh chu, ahung, aneo lai a pat in ne ti, mihem chu thi tu hin kikal a um jeh chu ti hi a. Ahile le keu nu chan hung kitinna ho hi gel lai le a. Gen ding bol lou haksatna tamtah mai akitho kei tahsa le thagau ahin, ahinla kei in Pathen kianga kana lungmonna khat chu bang hem ti chan toh ka lungmon. Chanu pani pathum ahung hi teng khan le, mihem lunggel chun thomhaona te ho kinei hile le, Pathen kiangin ka nget sek chu bang hem ti chu. Lalpa chan toh ka lungawi thei ding, hausatna, ahilou le, jeep le car, in le lou bangma ka dei. Chan toh ka lungawi thei ding in nei. Ei sim, ei malsom in kati a ka pao chu ka ti. Ei kan ka mong chin ko min jouse a kitha. Chanu panga ka nei in le, Pathen in mite ho mitmu a chun chu thomhaona te ho le um in, atahsa thil a chun mi kigel le thomhaona tamtah um in. Ahinla Pathen lam i et phat tai le, Pathen in numei le asem ahi, pasal le asem ahi. Pasal hon ngen nei ding, enkol jou dinga ei ginchat lou jeh a numei hon eipeh ahi tem tia Pathen kiang kipa thu ka gen jo ahi a. Mite hin chu chanu ngen nei ta, ei thomhaopi dem tin u le nao te hon ne. Kei vang chu Pathen min in thomhao lou ahi ti ka, tuni hun a hin kahung kiphong ka. Pathen kianga ka paosapna te ho hin le ka ngen sek a, phat lou le vahcham kahi, nei le lou, nei le lam in le koima ka pha poi. Ahinla, nangma min loupi kiphondoh dingin chate ho hi thunun thei dingin Lalpa nangma pi le pu sun nu, nangma deidan lampi te ho jui thei dingin. Ahin ho nangma a dingin ka lam hi kati a, ka paochap sek ahi, ka paochapna thupi pen. Ngaisin kingaina ka gen a. Dan a ama nang gen ko le kun. Neilou insung ahi a. Ijeh chun bang hile, tahsa lam in a, lhagao lam in le, na kalsonna tapoh a, masapen a Pathen na jot hi. Na tunna kona, na nu le pa sanga Pathen ahung panpi thei pen ahi hen. Achan gam pen le Pathen ahi. Vision han pen Pathen ahi kati a. Son ding bangma neilou hi. Pathen na sonna le na kalsonna lolhing ding ahi ti te ho hi ka thupai thang na pen ahi. Second round hung kipat ding a kan he nu. Sum kinei hen na ban kisong le te. Ken ne. Pathen in ahun nikon ban le, dem ati le ahun pe nan na. Ahinla nik le pon, nik le pon ne le lam in Pathen in a enkol, lunggil entu Pathen, sunglam musohtu Pathen ahin, Pathen na dot ahi. Mite lungsetna chang na, mite choisatna chang ne. Van kiti ho ahi. Mihem kiletsah ngai ahi. Le le chu. Ahin, apa neo hin, ama hin le ngen ngam lou. Sa sa kiphalam sa sa ana ngen. Nao pon hin 1000 ana pe a kem to ding ana kichok a. Akipah mama mai a ding kha. Ahi, tu chunga kan le. Ama hi, aneo a pat a hin school a kai, kan ne a bahara ding, choute school a kai, ka bak den, masang a chun. Logos a kai, to kan, Sanga Lamneikim ka loinu khun. Nulai kei a te le, Don Bosco a ka kaisak ei hen. Nang le na bang kan nung ngai le tu hi chan chu kot kihong e hin, interview bol thei e tia. I kai nom man a ba mo kai mei thei le kuan. Jeka kei khat le ahi le, form ho chu la ta ka tia. Form ho chu lak sak in tin. Ya ka interview a bol a. Ya kan a hung pass uva, a unau pathum ho kan Kimnenphel ahi a, Naoichin ahi a, chule Chongneiho ahi a. Ti kan a pathum u kan ahung pass uva. Ahile admission ding ka boi mama me kitha hung pass it vang a chu. Ti chun kei le jilai kan dukan kana bol a pa hin gari in chol a. Ahile sum ka boi lai tah kan bang kiti dei ta tia lungkham tah ka na in kau ka ma hung bang lut jel a. Kau ka ma ni no. Bang hang na he yo. Hung bang na in na ma. Ti hung bang na nang kei na pa pa na ti ho ka ma ti. Nao te ho bang bang ti nao ye ti ho bang ye. Thang ni kan, Don Bosco a ding in interview ka bol a pass khen. Admission ding hung ngai ta. Ti vel ho ka gen a hi, kipa ka um ne a tia ma. Admission na ding kahung pe ngal a. Pathen in ei lungset dan, sopipa eipeh dan, malsomna tamtah gensen lou. Asak a le saksen lou, gen a le gensen lou. Malsomna hi ka dong. Ka u te chung ho, sopi u le nao te chung ho, tai na noi le gol te chung ho, tai. Hi khan. Mission ni ho ka Don Bosco khan class 10 chan hung pang, hung kai a. Abul patna hi ko kama hin hung admission sa ka. Ti khan 10 chan hung pang khat a. Ale, pa ta khan, Ngaichin, a Don Bosco a khat a, ka chon ka pi khan ne principal pa khan. A in mama me a, ka headmaster. Taka hin le kai som thei le ti kha ana gen. Ahinla, ama khan center a isi ka khan le tak kha, pu te, pu kai te ho, pu min min te ho, ana kipon tu a ti khan, le tak kha, na tu ka hi si khan tak chok di khan, haksa tak mai na ma tu na, ai le ka te, haksa ma le le khan mun ka kana, le ba ti khan, ai le la lam ho, khan le hung lunglut ka. Na le ka simna lam hi boi khan a, la lam hi haisan in la ka ti. Ti khan kana gen a ama khan hi anu. Bang na suboi pon a. Pathen in damai pe nai le. Le ka simna lam le boi lou ding, la lam le boi lou ding e. Atia ma le ma khan ti khan a ti e, me ya ke khan. La lam ho hi haisan khen la. Ale ka simna lam ho jo ki. So many thing ve te an chai le ti kha kana lunggel le ya hin na ti khan. Ahun te ho kha hung chi chi in. Tuni hun te nga ti ti nga ba hun te ho hi. Pathen mapuina le i pauchapna te ho i ho noi. I pauchapna te ho Pathen in eilolhinsak jing ahi ti te ho. Jilou chule aman le tupna ti anei te ho hi. Jeh sanga hoi jo le pha jo a. Ahung tupa kha lai u te ho. Asemtu Pathen loupina dinga, amat thipna dingin, i pauchapna hung den hi chomcha hitin. Taksa kipana chu hilou a, lhagao lama le kipana hung kitin tou jel theina dingin. Chan chu, hihen ha kong pon thei. Chop le chidai chu kigen thim louna kal a hun a kibichil toh gen, nunung ding gen masak ding le kahe poi. Kisingsak bangin le ka kigen doh thei tapoi, ahun a kikin noh toh, ka gen thim noh toh. Chan chu hihen la, akipah e, Lalpan ahung khomtute ho le ngainatu hung jouse Lalpan ei malsom hen la, i umna mun cheh tun tupna i nei le lampi um hi ti, geldoh jing khom in imau eipuisah jing tahen. Talented iti ahile, thi teng a kinung a i um lou ahile, i perfect thei lou. Talent kiti chu hoiya hung pot hem iti le, i taksa jouse a pat a hi talent lunglutna bangkim jouse kha i kaikhom phat le talent nei chu. Thi teng a kinung in um le chun, hinna lam le khup pe ding kati. Ya, khua supen pa, Pu Thanghodong ti ngai ding pau. Slogan khat ahi, ken je chu thuphon mo mi. Chule, achaina ding a hin, KKP te tuni hin, khutaka, ginum taka, nei panpi jeh un, neokhat token of appreciation, naboinauva, ahilouleh funding uva, KKP te, houtute, khat hung ding un la, KKP te, KKP te, KKP. Hung kilou la, hun a hun um lou, KKP, KKP. Lunglen khosunga, KKP te, kochom sunga. Pathen malsom in, thi teng a kinung a nung a na nasep ko hi. Nasanga talent ho jong hung peng jel ding ahi ti hi. I taksa uva um warm up nge ni tau ti ahi ti lou. Chuvang a, nite la kahin, ka michel pen nu hung jeh in ka kipak a, chate mithai chom ding kilak jo, tai ti. Ngaidam deuh a, ani, ka chate ni ei tang le khan ama hi, mu thei a, program tin chenga, hallelujah. Tia, chan chu in tin ka gen, Pathen in iboncha nei malsom. Thu ka gen ma, thilpek le, vat kan le, kunu ka panu ma lo, gen lam chai ka tin. Thu gen lo, kei nu thil lo, thilpek, Zia vel hi, a pute ho, Ruthi chang a unau te ho. An hon sak zel diu, an kun a mat ding diu, pek doh ding. Pa kama, hun man tak tak te ho, program poimo tak tak mi te ho, hun nusia. Program tom tak le, bahsam tak a kibol hi ma le, um te jouse. Anai gamla, khosa khotang, a khomin un kut pung katin. Kipana sunga kipa thu, le la te hung gen te hung ngaithak pi jouse. Ahung vak ta ding, i Lalpa Jesu Christ minin nabonchauvin chibai kahin buk ahi. Boi thei tamtak te ho, einan sak thei. Midang, Chief Minister, Prime Minister te ho nang thei pouva, i Pa Pathen in hun lemchang tak mai eipeh uva, nisa mo tak mai le kum lui. Khenkhat a dinga i dahna kum, khenkhat a dinga malsomna i donna kum te ho. Mangkom tou jel pek a, ka tunu Lamngaichin, lolhinna sunga, hun pha eipeh uva, masak tu i Pa Pathen chunga, Pa gen kit a, sa pi gen pung katin, tukum hi tomcha, mi ma le hun le, kini December thungin khat vei ka kilom a, Rising Day kum takin manga tu athum vei a. Zia zuk pat te ho le, zuk lam khanglai lam in mo la buk dan le, thil la sukfel lo dan te hi. Ka ngaito in kipa um ka sa tak zet a. Jan thim. Khovak khothim khok sa lou in. Hall te bang, phena sunam, decoration te ho dan dak 11, 12 lam ding in le. Boipi. I nao te ho hi success, lolhing thei ti ke jek in le. Nungak tangval te ho sung jouse kipa kon gen a.